Гӕззаты Ибрагимы йе мхъӕуккаджы амарынӕй кӕй азымджын кодтой, уый ныр рауагътой. Црауы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕджы суӕгъд кодтой, пъӕлицӕмӕ ӕцӕг марӕг куы рбацыд ӕмӕ йӕ аххосыл куы басаст, уый фӕстӕ. Уголовон хъуыддаджы фӕдыл слестгӕнӕн комитет апарахат кодта ӕмбарынгӕнӕн фыстӕг. Куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй нӕлгоймаджы кӕй ӕрцахстой, уымӕн уыд йӕхи аххосӕгтӕ. Слестгӕнӕн комитет хъуамӕ сбӕрӕг кодтаид, лӕгмарды хъуыддагмӕ исты бар дары ӕви нӕ. Уый тыххӕй рахастой ӕрцахсыны уынаффӕ. Црауы хъӕуы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг аххосджын у ӕви нӕу, уый кӕронмӕ бӕрӕггонд нӕма у. Ныртӕккӕ цӕуынц слестгӕнӕн мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйраг нысан – фыдракӕнды аххосӕгтӕ сбӕлвырд кӕнын ӕмӕ раст хатдзӕгтӕ скӕнын. Уголовон хъуыддаг куыд цӕуы, уымӕ йӕ хъус дары слестгӕнӕн управленийы разамынд. Ацы хабар ӕхсӕнад кӕй сӕнкъуысын кодта, уымӕ гӕсгӕ пъӕлицӕйӕгтӕ оперативон слестгӕнӕн мадзӕлттӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй закъонмӕ гӕсгӕ хъусын кӕндзысты. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 15 октябры Црауы хъӕуы ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг фехста 44-аздзыд бынӕттон цӕрӕджы ӕмӕ алыгъд. Цӕфӕй ӕфхӕрд баййафӕг йӕ мидбынаты фӕмард. Полици ӕрцахста 35-аздзыд бӕрнон кусӕджы. Азымджын ӕй кодтой Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 105 статьяйы фыццӕгӕм хаймӕ гӕсгӕ.